Malawi Today. Simesa bomba lijanika sinta aramba kwali bila drama. Usibisi mali bila drama. Awili. Kama hata hili jose. Kwamba ni ajivani. Bila 2023 saba landira. Mkono muri yani. Anthu akakhala malo azisangalalo ngati awa pamafa nkhani zosiyana-siyana. Apa mu programu iyi mumakhala mukufa nkhani za ndale mmene dziko likuyendera. Nditakhala ndipompo kuti musangalale ndi programu imene. Kwamba ni ajivani. Bila 2023 saba landira. Mkono muri yani. Inukodi mwowo sopa peshonia zu Wapi blujini Inuma kona inudu nangasima wano meno Mwamba kulandila sopa numakopi Pano ndeti mwa Barama Vuto nakasimu boma nasi Amba udiri pia Aja MCP aja sama kulipia Awadu awi wafusa ene ngati unama Gani ndiyo nina kuti Sama landi latu Ndarama from 2023 sama peshonia Amba kwali pira MCP kulamula Kama lapi Wani mesani boma ilijalima lili silivira lichi Lima misoko ambasi Akulu, inu sinu beshodia Peshonia dife Boma laka ilijenese 2023 Mali bila anthu Inusumandi Boma inenda makalita before 2023 Mukulandi la pension ngoba yosanga sasunko mina kwelea Tibalize hii Titokoze machola Daa zake Kumeneko Machola mailiri Amaramvenga Matimu yao Ndi Kuzimeni mabangazi Faena amwalira Hapa sasa zao Mwadi kuambia 2023 yoko Mundu chido na greweka 2023 zoka Ndio kwa na ndo angara bangalira ya bashaka Grande imeendamo Ani chimenani sangalasa awawalo wapano Mwakuna kuti Koma DPP Pali yosangalasa DPP Ila ndukuze kalape Tunale pila wabasa nundrama yu Whether you like it kuti First come Sumu kuziwa Ana bangalira ya koyambilira Ondamela andreso koyambilira Pamono bakala alliance alandi Crazy Let's go spec Yosangalasa nijani Bamenezi mataxi Zimene maika kwa watu Kumalawi kunonza mbili Yosangalasa Kani ebaro ya taxi tundi ya pension dosiyana Dipendi kunena kuti zofanana Mukamanena kuti mukalipira pension Makatu murenga ndrama zimene mwati dula ife Ndrama mango mwaza mataxi mbili Kuona ngata angazi mumabati Kanso mukudi first come first serve Kuti muzinepera kwa ndira ndo bangalira ya Koma mwagera ndege Pali zintu zambiri Koma mwagera ndege bafu Osetu tanena kale kuti ose mpachibale Osa majira chivulungweru yokacho Koma timafuna kuti yamekire boma ile Funaya kuna namena na tenga pension 2023 mwamba kwali On that one Anthu a DPP mwindi credit Koma soba no Misonko imeni matiliza nayo Misonko pamene papa Chifao kuti mapenshonia zima wapase Akangopita kushuga misonko Mukango ima paka mba mapenshonia kuti mutange mahule misonko hilo Kani si mene Kani si Songo sura vile kumahule Umwe Kuli songo Ngati ufuna kumwa Uime pagamba kuti umwe Kuli songo Nyumba yogona Kuli songo ngati ndiye mukufika na kumadula zisonko ku nyumba yogona kwasala kena kumudula anakangonena tuzosa aneneretu zimene Abelo amabeyo afuna ikapo 30% anene kizimele Wajifongwe iwe Songo mpaka Songo seba anakangobanga declare china chicho osati deile kumelanga khayo subi kumelanga kumangukambira mawa tabele chana Malawi mawa kodi tibwere ndi chana mwadikele kosongo subwera kodi kungo kupasani ine mumoni 10% Komaso Mokisa nawe Komaso mwataliza nzeru zira mawena Wena kabeze sonko Maukwati Pelekani Azikareka kusu Baba
Amalawi mene timavote a DPP sinamvotere kuti azachotsa misongo amwanamveka kumene muli kumumvezi maukwati pakale nsongo Guys, let's be serious. Amalawi akufinyika. Tadinikaikaye ndikufotokozera. Misongo itimatita ndilakale ndalama ochokera ku zinchito zathu amakhala atadula kale. Zukalowa kwa akaunti kwathu bomaso lufuna lizikasusaso kumene kuchi. Zichoko kumene kuchi tikapangira magali moto chani china chilichonse likagulesa mashuka akadulaso. Pa ndalama iyi yonse 100,000 yonjezera pa 100 jemamba ijama isiyosadwa nsongo iji. Wonjezera pa 100 yonse babile bajapo almost 400 bomwe makauti la tinga. Munena inuye ile tuonjezere pa wa business. Wa business wapita order business yake akubwera nayo sonko pano mukuti mubwesa mashina anyowani azitani azilipyaso sonko ndinena kwa azimaya amene amatenga madrink mabwera nawo kuno kuliso sonko wina wamastika kuli sonko wa bureau ali nimi sonko 4 kuti wa business amene musati ndiye ndrama yakeyo business yake sakuiso akawina kapena akadu wa business amene boboso anthu ndechana bila ndi salary yake ya munthuyo pali ndrama yoti akabweze ngongole gratuity yake ya munthuyo ndimene yoyo pension yake ya munthuyo ndimene interest imene anatenga yoyambira business yo ilipomposo anthu amma office inuyo ama administrate one ma benefit alito pamene gratuity yani kuyenda pension yani kuyenda salary ikuyenda mukangopita kakhala pa 2 minutes kwa majidule yani business yo mai majidule pesi majidule on top of that palibepo china chichonse chimene mwapanga create chokuti anthu chiwathandize one ndalama akazitenga kuti azipangira business komanso limanena kuti unopita ku bank unopita ku bank wewe jamatana ndemsipidza nawo iperekakomereza kulibwino kwauza mafanira kuti imene kuti ukatenge nsongo ukatenge ngongole ku banki zokanika mukuopa kuti mabanki ambiri anoweteka kuti munthu ukatenge ngongole ku banki zikukanika chifukwa choti banki kupanga sabano kuti ikubwerekesa kuboma mwatimvesa yafo munthu wamba sakukhala ndi mpata ukabwereka komanso kale bona nyoza ndama mudano mataxi nawo tu so ndapita nawo kuziko la kunjaya ndizamala bobu munaona kuti misongo ikatulidana kuti mwene mapanga chitukuko amabasa ukuna ndikuunikire kuti ukanena kuti misongo ikwati mndija ndiyobwera mmalawi momwemu one ukangana expansion anthu awawa abwera ndi strategy yawo palibepo china chiyo abwera sana apereke strategy ina iliyonse on how they will expand kuti misonko izitoleredwa ichuluke akungoti finyabe anthu ake ndifenda omwe andi udalolera zingati mundiwalisa makampani omwe akupereka misonko ndi ati ndi omweyo on top of that ena akutseka ndikuti pamene paja level of employment ikutani ikuchepe ndiwengere cha anthu opereka ndipo achaza yakwera alomwe mamukhala nawo kale ndikuze ndimukulira apa iyi sizinati ya mukale pe boma ili lalowa lisanati kumene ukale pe ndikuze boma lili poli ndikuze ndikukoza mafurumula ukale pe finya lili jitupya meye jitupya mufinya mafupa akabambe mukuti banja akabambe ndikufuna nena kuti awandai utemwa misongo yonse imene mukupangayi mukumbaneka kupanda nzeru zimene mukupanga kunyoza ipanga zakuti ibwereze kabwezedwe kopangira ndalama abaise nkhani mafactory ibwere atange maulimi osiyanasiyana abasa ndemwe nakuti akupomba kundoma mitu
akupanga ndo mamitu iwe watukakaleso kapanga apuzirati apuzire how to do austerity measure parliament utulukaso ndama kunena kuti ndirama tisaononge mukatulukaso tidanena rikauditapuzika adopuzira akapuzira chadipuzira kuti tiumira bwanji Asulemani mukamabwera ku South Africa kosola Malawi kuti munhu akataniko chifa president anaenda kuti musamaende inu mwatutana parliament ilongosolera wina ndu jana bilo chibwezi uja wina ndapyantima kwambiri chimanga changa sini kugulidwa yayi chimanga munayiyambada inu mukaule mukaula Hali ndio kuti chimanga diame ngani memalize ro akuti paresa chimanduwe wa hali chimanga ndio kuti munhu akavota UTM kulisisango yana chimanga mali kuno libozi ene fara kwauza Malawi kuti chimanga sagula ndama libe akuti kanafuna ndama chimanga chichite kuchingongola ndiye chimanga wachilima mtu weka ufuna Federeza dolari ukalipire chimanga chijako chopa ngongole pali nzeru ayi omwe akuti atakatika chimanga agulise ku Zambia akwagwira nawo pali nzeru ndipo iwe sadapitirize omwe tunena kuti atenga ndalama forex kwagula chimanga ku Zambia nde Malawi waona kuti mundo supu gula chimanga akutenga chimanga kwagulisa ku Zambia kuti akabwerese forex wala kwa chani Malawi wala kwa chani baba tofadongolele taime bomwe amafuna chimanga muno mnabisa ano mabisa yes anakuza chimanga chibweresani sini nabisa bwana kati ndiyake mundive kati ya ndingo yangu Malawi muno muli malamulo timati liberalization of trade ali samagulisa mena afunira chabwino munthu analima yekha wasunga chimanga ine ndinamva mwanamveka kunena kuti chimanga bweresa ndikuguleni anani nakuti akugula ndipande kwa white kamafuna ite sauza iye wati nthawi imeneyoyo munakana boma linakapanga sozi chimanga kunja wakuza nikuti bweza ndipo kuvumbuluka ndipo nakuti boma kazi ngani sikagulisa Zambia mutigwirirani chimanga ndiro material imene mukhozopangira ma projects ambiri amene chimanga chingapasendera mazambiri inu president akuti ndi matumba akuti anapanga 1000 hectares president kulima president opuma nkusunga chimanga mafuna kupha Malawi utsogolo boza TPP inu ndamene mwamba kupha Malawi pano Malawi akudanda mavenda zulo anali kwemwala ye mavenda ukalira ngani chimanga misongo kameno ndani unakuti ngani ya chimanga ndiyosaba zoti kupha Malawi nkumene anthu afinyika kale ngeti unenda kuti munaona kuti munaona kuti president wa business aleke nakagulisa malolo saja all of a sudden nachokera kuti ajokera kuti malolo saja abana nde inendo kufuseni kunoko kumalawi kuno alesa zoti munthu akalima amasunga timasunga chimanga chokudya osati chozagulisa unalima ndiwondo yani muli chimanga chichi marumba awawa akala akudya awawa aye musibi amona ngati chimanga chifika 200,000 lero ndiye mwanyasi kadi tedanya kumweraso anye sokumwera kuja kulima businessmen amene amagulisa chimanga awoso mabanja awo anyaso lero ndikumvesesa chifukwa chake boma lapitali cha MCP linasokoneza
magwiro ntchito Adimak. Wabodza iwe. Adimak inaenda foya kale. Bodza limenelo. Osamana bagai. Ase. DVB mwambo songolowera. Muyamba kunamizira zango technical beza lero. Mukoza bwanji kuwawa kumena Malawi kumva lero. Mukoza bwanji. Mukoza bwanji. Nere masangalasa ino MCB ndi DVB. Maulu amachimwana. Mukoza bwanji mavuto amene Malawi. Anthu amboma munasandusa kuti Adimak jakale pana ntchito utenge chimanga ayi musipi mukachisunge makomo mwana Alinga mapena Chako laro ndi ndiye panopa mkulukura mwamwena kuti chimanga 20,000 even in mipingo chimanga cha masika chasika ati akuti certified Tikucheza kumaine gabo mpaka mafuta mulibe. Mafuta tizenda basi. Mafuta tizenda basi. Oh my lord. Guys. Guys, listen to me. Commodity kama soa. Kapena nekuti ikamadula mukapezeka. Mukapita pa feeding station simu kuima. Bagai ngani ndionera kuti mwakweza katundu uyu munasiyosa kweza mwakweza katundu inu yo sibugalizira inalipo maona kati mukafinya kwa mafuta mwili masango you see another kama na kubandulani kama shati yakula kama analibandula kwa maiwabwera Wadi niwe mulakabali mafuta azikala ochi. Bagaye Kuma chowa wanja kuti mafuta mena akweramu macommodities ambiri akwera mafuta makweza chimanga chatsika ziko mwambiri koma tufuna lipembe kuti aboma mubwereze mabasi transportation ichibe Apiri imveke in silence. Umuntu uyu ndo MCP. Jawe ya MCP ndina wajiweza. Iya daima nikala. Boma la DPP lokoma ntima aye mwarae anamulanda gari moto muntu uyu. Mkulukuta moyo mwarae yake ndio gari moto atibatira 10,000 per liter MCP mafuta roka haide jaye meza la kulako 12,000 hey you see now they are going to maliza kama ndio muinvest bana lero mafuta 5,000 papapo bigane gani ndukuzeni papapo mafuta kubezeka boma libeze njira zibwesa mafuta mdziko muno tengotsika
Azana adapeza kale kandi chinthu. manyanji aone zimene Azana adapeza kale chinthu. Ndio mnaiba ngaso. boma lirowererepo nkhani ya transportation Nakwani UTM. Massive. Tukakwela tena kwa tenta mbala sida tuside kati musimu masida. Komanza limaina kuti G2G imene inabweraja ndi imene achakwelana pita kusanja kumaka anamiza kuti muzizima muli mafuta. Mamola says. Ya muli mamola. Mamola says. Avoimba kwapi. Akabila kubangula. Ona lichakula. Muli mamola says. Isi beta. Bona futa ukalepo. Ukalepo Marishafo. Pade baba lipo sonduna potential. Rishafo ya Sintazina ndi Gangata. Zina kambo zina liko. Ineyo. man of the match Agangata ni mabatsole. Fayoti watu kuja kukudetsa huko. Kunsundu. Let's also do what? Tibalekeza wina aliyese anakaliba uli. Agangata tibalemekeza. Tibalemekeza kwambi. Nderu mada about umuntu watu mungu unsunda usunga. Ine chimene ndikuona chona kuti amutalika akufuna kuzasira Gangata udindo. Chifana apezekali kuja kwake kapena kwasinda Gangata kapena malipoti ajankanena bwana kapena saa mafika malipoti kapena inu muzika kali mazombe sivyo sivyo zimeendera. Kilo zile jaba ka draft mabisi. Nanga vulo ndija. Ngora ndi kusaini. Nanga muntu watu ngudi. Ibabelo cha kukuluka pele mucha. Ndiba mkudanda ulapo ndichana napo. Abaja ni kule kwao. Abuza ni kale. Banchito. Be ready for transfer. Ndiauza wakaboza se. Pepa ni sini kusana ni tunduwanu. Sini tunduwanu kusana nifana kukuza ni pamoza. Sini kusana ni tunduwanu ya. Fanu kama khani ya Gangata banova. Tukusha na mwendo kapita kwa enaje. Kusaba ni matungutu. Anabali matungu ni waja. Mwafa sini kupala unaje bado. Tukusaba kisana. Uledo wabali ya kupita meloja. ya mukusokoneza. Ya mukusokoneza. Gadi bala andu habu ino utimi. Denda Gangata. Ineno ndikuna kuti ndikuyamika mutalika chamuti kwafuna kuti apuzire ntchito uma musintha 4 months yokaya Gangata gwira ku maudindo atatu ndokuti 2030 ulendo yoyi 2030 president wa DPP nda Gangata akuchoka beno abwezeka zigoli linachokera kwa MCP ndetaza kumbuke kuti kanga ndi mudzikomu bomolalo wali mulando anachoka kwa MCP anazola kutamba kisatu usonkho chamwaka unaona chamwaka kani bagadi ya chamwe yaso misongo mechi kende na mbele anata baka misongo Sabano. Ngane babazi pale ukana kusamuka ameki ajati ukana kusamuka kulilongwe kumanena kuti president ifiti mtendera kukoti sibwezi
Mwakuta chamba kumeki. Zibwezi mafamu akula muchiki asabuka bwanyi. Meki kale kulirongwe. Lilongwe ni sanja boy. Magaye, mukuti mufuna posite measure. Mufuna usunganda amazabo. Mufuna marapiso zonjiro ndalama. Atisa mga sojifajaji. Meki joiring. Yo sana dandaro da usamu. Amela ina mbando wakana bino koti. Abana, beri bajani. Bakari bajani babu ino karunda ajokero kwa zikaba. Bakari bena somma Ngoda amekiwo kubla kulilongweko maofesi ndi yawo. Kani ndi. Kani ndi yawo. Maofesi. Kani ndi yawo. Kani. Mamblanda muluma ubanga rent. Akubwele atambira kubwele. Ndangada Okay, komanso kwani yeni mukufuna urapo lero. Akunena kuti apita kukoti unakuti this is unlawful. Kodi mmene amapita kulilongweko. Amene anauza ndani. The same president amene anamula. Ndiye pano president uyu ndi wanze wenda kuti kunali kulauka kuti mpita kulilongweko famuna kwa malamulo. Ndiye bwele kumene munali ku police mwana aziweya. Pamene munali mukhale bati aziweya. Mmene anamulira president wina unlawful. Yes. Ara inu ufuluso kumuchalenga koti. Abwelele kumene anali. Abwelele kumene anali. Unena kuti ngati zinalizola kuya kuti anju apa papite kulilongweko kuti it was unlawful. Ndiye uyafuna kutoza. Abwelele kumene anali kuja. Takoza ni dziko ilili anthu ambe kumva kukoma. Otherwise inu mwadira ndilaso mpaga moyo. Inu. Sisi ni mama kukinda mmoto kukoma. Chemale yanga vice president ndikwacho shera zinthu kofesi kwako. Bagaza bwana. Abana. A vice president anapita ku UK. Yes. Daimene jana kuti kunoko mazo sefukira lipo. So nditidikira munthu ngati. Tichose ichi kapasa Ku Malawi kuno ndikhalidwe ndithu limene loyenera kudzudzula. Abana. Muli chiro zambiri office ya VP. Muli Malawi kuno ma VP timapezerera kwambiri ndikhalidwe Nikazi zako alibeka. Nikazi zako. Ndimafuna ndikukhala pe kuchimene ndimaganiza. Ndimafuna ndinene kuti it looks like mkati mwa mu family ya DPP mu anthu ena ake iziza kuzitengera pangomo. Zinthu izizi ena ake. Chifukwa mwina ngati ABM akuza zinthu zolakwika. Akutenga kani. Omati akangona ukucha kuti chifukwa yeri kumene kuja kufuna kwa interest basi kupita kumene kuti ngono basi bangani mwakuti ena akakuzitengera nkhamizi papa liwombo pawo. Abayenga DPP ndi abawo. Bavu akuzitenga liwombo. Ngati abayi yawo bawa ngati abawo. Titanena kuti mwina vuto likuchokera pa ulendo wa ku UK ujatia kuisa. Abana. Office ya vice president. Dedicated office. Kuliwa still the measure. Office ya vice president is dedicated office. Ama ila kuza kuti gwira chakuti. Ndiye maana kupasa kukuza kuti izi sugwira. Ndiyo ndichifukwa chimene abana. Ukubona kuti kuli chisokonezo ndithu. Ngati kati kuyankhene kazi kachisokonezo. Adakhala kuti izi zisachitikira VP wokha tidakati bolani. Koma maudindo so akungosinda mpakanaso kulize kubanki kujaso asindaso mulibe anyamata ku DPP woti mungaike mukungoteka malitayadi okhoka mango atsokomera omeko mulibe anyamata inu mulateka labalilowe inu mene timakola mene timakola wanamtenga mulusoka chembekezo kuti mobala
Jangada kubera nyamata timona ngati mujangada tadengana ino samata maitso pang'ono economics ukanapita Malawi vine vatsogolo tisamata ke avalita yadi